Broto Kumar Parani tongkosong lukurok Sailengtani simi Monu lahar kasulaima thaio. Paithago Longtraibili bwkhasteni DCM Rajendra Debbarma tei Monu RD block ni BDO Bijit Debbarma kok rwui kwlangkha, salthamni bisingono samung khlai rijaknai hwnwi sama bai lahar kasuma rosaui nalaikha tongkosong lukurok. কইছে যে রাস্তাটা হইব, আজকে আপনারা যান, গেলে ওয়ার্ক অর্ডার হইব। ওই যে কিন্তু মানে সিসিটা নিয়ে এখনো তো ওইটা হইতো না ঠিক হয়, কিন্তু এখন মানে রোডটা করার পরে, ব্রিক সোলিং হওয়ার পরে সিসিটা আমরা ডিএম সাহেবের কাছে আমরা নিব, নিয়ে গেলে ওইটা আশা করি ওই মানে 3-4 মাসের মধ্যে এটা মানে হইতে পারে। না, CC road, CC road, CC road. আর ব্রিক সোলিং তো, ব্রিক সোলিং তো আগামীকাল থেকে আরম্ভ হয়ে যাবে। ব্রিক সোলিং আগামীকাল থেকে আরম্ভ হইব। সিসি রোডটা অন্তত আরো 4-5 মাস। ব্রিক সোলিং তো আপনাদের Bo chini borokno chwng podokhep nakha, chini BDO sir, nokni local ni jara, tamo no local ni protinidhi rok, jotono chwng saimankha, chwng tini rubbish khiklainai, nani simi oro nini installment bebostha khainai, obo khaimani taki tongmani bisingono borok norok nani oroni joto protinidhi rok, public protinidhi rok borok thangwi BDO office thangnai, borok work order karinai tini. Bujikha na ble? Aro work order sato samung khaimanya, order tini karinai, khana phungni simino tawa choli sinai. Aboni bagwi norokni aswk bosorni dukhu kosto mani chwng khnakha, abo asa khaio dati painai, aboni bagwi norok soida khaidi, norok soida khaikhe chwng abo khaimannai. Aswkno hambai. Sabo phaiwi norok je lama kasomani withdrawal khaikha? Puila to BDO sir phaikha, hwnkhe BDO sir phai phano bo samani pore chwng maniliya. Erpore DCM sir phaikha, DCM sir phaimani pore borok kok rikha je tini bisingo no rwinai, order rwinai khlainai tei khwnani simi khe kam chengjaknai hinwi sao. Ambagwi borok kok rikha ba chwngbo naisingna nangnai. Puila sapta kaisa ni kok rikha chwng naisingkha, ampore wngya wngwi bachakha. Hinkhe tabukbo borok khwna jora kok rio, khwna jodi ubo yakai chwng taisa thangpinai. Tabuk khe direct BDO sir ba MLA sir ni ro thangnai chwng. Manya ang kai ta aswk.